Nah, untuk teman-teman yang sedang mencari apa namanya ini senar, saya rekomendasi lagi dari Orkanavi seperti ini ya. Untuk yang suka mancing nyobok, mancing galatama, jangan bingung. Saya rekomendasi lagi dari Orkanavi seperti ini. Panjangnya 150 ya bosku ya. Untuk ukurannya 0,23 bosku. Untuk apa galatama, mancing nyobok sudah pas banget ya bosku ya. Untuk harganya mulai dari 20.000 aja, langsung aja dicek di keranjang kuning yang ada di bawah pojok kiri. Untuk target ikan apa nila, galatama lele sudah mampu banget ya bosku ya. Monggo segera dicek.